To było jedno z najważniejszych muzycznych wydarzeń na Trójstyku. Brytyjska legenda zespół Dub Pistols odwiedził Bogatynię. W tutejszym Domu Kultury zagrali koncert dla międzynarodowej publiczności. Na trasie po stolicach Europy znalazła się także niewielka Bogatynia. Poland! Put it out! Wicked! We see you! As I come up here. Come at me bubble and rock ya. Come at me bubble and rock ya. Come at me bubble and rock ya. Yo, Poland, make me bubble and rock ya. You ready? You ready? All right. Bubble and rock, bubble and rock, bubble and rock, bubble and rock, bubble and rock. W Bogatyni zespołowi Dub Pistols towarzyszyła Paprika Corps, polski zespół mieszający różne style muzyczne. Ja przede wszystkim chciałam powiedzieć, że bardzo mi miło, ponieważ to jest chyba w tym roku wasz drugi koncert i to właśnie w Bogatyni. Tak, to prawda. A co więcej, dzisiaj się nad tym zastanawialiśmy i zdaje się, że graliśmy tylko raz w Bogatyni i to było okolica roku 2002. Jakaś prehistoria. Dokładnie tak. Ale wiesz co, z rozmów i z informacji, które uzyskałam od moich znajomych, sąsiadów, Czechów i Niemców, to zespół Paprika Corps, ja nie wiem, czy dzisiaj nie jest bardziej popularny niż Dub Pistols. No to zobaczymy na publiczności w takim razie, czy przyjadą, jak będą się bawić. No, my gramy stosunkowo mało, także rzeczywiście, jeśli ktoś lubi naszą muzykę, to ostatnimi laty jest stosunkowo niewiele okazji i to jest jedna z nich. Ale to jest tak, że gracie niewiele w Polsce i więcej za granicą? W porównaniu do tego, co graliśmy powiedzmy 15 lat temu, to graliśmy takie trasy po 80 koncertów rocznie, jeżdżąc bardzo dużo po Europie, a dzisiaj jesteśmy już starzy i nie gramy aż tak dużo. Nie chce wam się? Czy jakby nie ma zapotrzebowania? Obowiązki trochę nie pozwalają, każdy z nas ma jakieś swoje różne firmy, działania i na tą muzykę zostaje oczywiście trochę czasu, ale nie aż tak dużo, jak byliśmy młodzi, także okazji jest mniej, ale to nie oznacza, że jakoś gorzej gramy, wręcz przeciwnie. No właśnie, wręcz przeciwnie, chciałam powiedzieć, że wręcz przeciwnie, że jest to wspaniały zespół Paprika. Bardzo dziękuję. Niemcy bardzo dobrze was pamiętają. Gracie dużo w Niemczech? Czy raczej to jest północ, raczej to jest południe? Tak, no, nasze główne kierunki to były przede wszystkim Niemcy, Finlandia, Chorwacja. Tak gdzieś te trzy kraje, a wiadomo, po drodze jest zawsze gdzie zagrać, więc staraliśmy się odwiedzić możliwie dużo różnych miejsc. Koncert trwał ponad 3 godziny. Tutaj mieszały się języki, gatunki muzyczne i wybuchowa energia, bo Trójstyk to doskonałe miejsce na międzynarodową kulturę. Wir sind hier in Städtischen Museen in Zittau und wir stehen hier in der Ausstellung Zittau und Italien vom 17. bis 21. Jahrhundert. Die Ausstellung ist seit Ende April geöffnet und dauert noch bis zum 18. August. Und in dieser Ausstellung zeigen wir die sehr ungewöhnliche Verbindung einer Stadt wie Zittau mit Italien durch die Jahrhunderte. Und im Grunde genommen geht es schon im Mittelalter los, wo Zittauer sich nach Rom zum Papst wenden, weil sie da eine Bitte haben. Da geht es um eine Bußwallfahrt. Und später im 17. Jahrhundert studieren Zittauer in Italien, in Padua nämlich. Das sind sehr bedeutende Zittauer, die später dann auch Bürgermeister werden. Christian von Hartig und Johann Jakob von Hartig. Und die bringen auch Ideen aus Italien nach Zittau. Das äußert sich auch im Städtebau. Da werden prächtige Brunnen errichtet, es werden prächtige Häuser errichtet, alles nach italienischem Vorbild. Und diese Verbindung mit Zittau, die halten an im 18. Jahrhundert. Da gibt es ja schon die städtische Sammlung, also die
Zittauer Ratsbibliothek ist ja die Vorgängereinrichtung der städtischen Museen Zittau und man kauft Bücher in Italien, aber auch Kunstwerke, nämlich die berühmten Stiche von Giambattista Piranesi, also diese großartigen Ansichten von Rom. Und da haben wir hier in der Ausstellung auch fast 30 Stück, die wir zeigen können. Also ein ganz großer Schatz, um den uns so manches große Museum auch beneiden würde. Wir haben also hier die Kupferstiche von Piranesi, wir haben Gemälde, wir haben historische Bücher. Vielleicht auch noch ein interessanter Aspekt, wir haben Erinnerung eines Soldaten, der aus der Nähe von Zittau 1943 nach Italien geschickt worden ist und dort an der Südfront mitgekämpft hat, später in Kriegsgefangenschaft gewesen ist. Der hat viele Briefe und Berichte geschrieben, aber auch Zeichnungen halt nach Hause geschickt oder mitgebracht. Die werden hier auch gezeigt. Klar, das sind natürlich auch schwierige Themen, aber die wollen wir auch nicht ausklammern. Es gibt ansonsten, ja, na klar, Fotografien, die so die Geschichte der Partnerschaft mit Pistoia auch beleuchten. Die zeigen wir natürlich auch, sodass also ein vielfältiger Eindruck entsteht von dieser Beziehung unserer Gegend mit Italien, die eben schon wirklich sehr, sehr früh anfängt. Und es gibt wirkliche Highlights, also die Schädelsche Weltchronik ist ein Buch von 1493, wo wir eben die großartige Rom-Ansicht zeigen. Das ist ein sehr, sehr kostbares Buch, was eben hier auch im Mittelpunkt der Ausstellung steht. Skizzenbücher der Künstler, die dort eben gefüllt worden sind und die sie mitgebracht haben. Und das kann man alles im Original bestaunen hier. Die Öffnungszeiten von unserem Museum, die sind dienstags bis sonntags von 10 bis 17 Uhr und die Eintrittspreise sind 6 € bzw. 4 € ermäßigt. S Hrádeckým klubem českých turistů se vydáme na trasu Lužické 50. Uskutečnil se jí již 53. ročník. Letos pochod symbolicky odstartoval hejtman Libereckého kraje pan Martin Půta, co však předchází startovnímu výstřelu. Pro účastníky to znamená registraci, pro organizátory daleko více. My jsme startovali letos asi od března, mohli se přihlásit online na našich webových stránkách a vlastně bylo to možné i tady na místě. Tak samotná příprava začínala už včera od rána, kdy jsme navážili a připravovali tady celou akci. A dneska jsme v 3:30 všichni naběhli a připravovali už registrace, které probíhaly od 5 od rána. Takže už od 3:30 jsme všichni na nohách, už trošičku vysílený, unavený, ale hrozně spokojený, protože se nám podařilo rekord z roku 1981 pokořit. Letos jsme měli dohromady 2011 účastníků a máme z toho obrovskou radost. No, parádní, tak vyšlo počasí, že jo, to je hlavní. Byli jsme jako hrozně překvapení z toho, že my jsme šli vlastně 50 kilometrů a za celou trasu se nám nestalo, že bychom u cesty viděli jediný kelímek nebo krabičku od cigár nebo cokoliv, jakýkoliv odpad, což nám udělalo jako radost. Tak kontroly jsme 4 měli, byly bohatě zásobeny na jídlo. Sice jsme kontroly 2krát ještě museli doplňovat, protože lidí bylo více, než jsme očekávali, za co jsme teda strašně rádi. A snědlo se úplně všechno, úplně všechno. Jsou tady lidi jenom kvůli tomu sádlu, mi připadá. 8 sklenic zhruba za 3 hodiny vymazaný. Na jaký trase je tahle kontrola? 25, 35, 50. Kolik to tak dneska mohlo projít lidí? No, nějakých 700, 800, 100%. Já bych řekl, že jsou fakt jako spokojení, byli spokojení se značením. Protože já jsem měla dneska tu čest si ráno zběhnout 25 a pár lidí jsem okolo potkala, s pár lidma jsme se potahali na cestě a bylo to strašně fajn. Tak razítko, ano, tady. No to je můj druhý pochod mojej manželky. My jsme v tamtym roce šli 35 km, bylo super, pěkná pogoda. My jsem z Polska, Opole. Akce klubu českých turistů v Hrádku nad Nisou jsou hojně navštěvovány účastníky v doprovodu psů všech možných ras i velikostí. Jako smetí. To je do toho počtu těch podívej, ty bláho. 1000 pejsku.
Teda ty bláha. My máme letos účast 2000 lidí a 1000 psů. Na své si přišly i děti. V pohádkovém lese se ocitli přibližně v polovině nejkratší 8kilometrové trasy. Ostatně trasy pochodu jsou jedním ze základů úspěchu. Tak tomu bylo i letos. Byly jiné a náročnější. Měly velké převýšení. Hodně lidem to dělalo problém. Já si myslím, že ta 50 je neskutečně náročná a prostě ty lidi to sem táhne. No a letos bych ještě chtěla všechny pozvat na náš pivní pochod, který se bude konat 8.6. Se startem na Hasičské louce poprvé. A tam máme krásnou vymyslenou trasu, přibližně asi 12 kilometrů s 8 pivními zastaveními. A opravdu se těšíme na všechny, nejenom pivaře, bude tam i nealkoholická varianta, tak doufáme, že dorazíte.